Assalamualaikum Mas Bro, selamat sore. Jumpa lagi Mas Bro ya dengan saya Jalak Maulana Channel Mas Bro. Sore hari ini kita mencoba lagi mikat jalak. Kali ini di persawahan yang udah di ini siap tanam. Oke Mas Bro ya, udah di kolam ini mau kolam Mas Bro ya. Mudah-mudahan sore hari ini hasilnya mantap Mas Bro. Oke Mas Bro, tonton terus videonya. Jangan lupa tekan tombol like, subscribe dan juga tombol lonceng biar nggak ketinggalan video-video yang terbaru dari Jalak Maulana Channel Mas Bro. Oke Mas Bro, mantap. Selamat menyaksikan.
Oke Mas Bro, mantap.